nuestro sermón. Buenos días y feliz sábado. Good morning and happy Sabbath. I would like to share with you some of the beauties of God's creation this morning. Me gustaría compartir con ustedes algunas bellezas de la creación de Dios esta mañana. That the Sabbath is a memorial of. Y el sábado es un memorial de ellos. Over the past several years, I've gotten into regularly posting to Facebook. En los pasados años me he dedicado a regularmente postear cosas en Facebook. As a scientist, many of the posts have been creation related. Como científico, muchas de esas publicaciones han sido relacionadas con la creación. I would like to share some of them with you Me gustaría compartir algunas de ellas con ustedes and have you think about what they mean for each day of creation. y hacerlos pensar sobre lo que significa cada una de ellas para cada día de la creación. This post referred to a book by Philip Yancey. Este libro se refiere a ese autor Philippines About how we are fearfully and wonderfully made in God's image. acerca de cómo estamos hechos maravillosamente a la imagen de Dios. The next few posts will be about humans and the animals in God's creation. Esta siguiente sobre humanos y animales de la creación de Dios. This one displayed a number of jigsaw puzzles of animals and other parts of the creation. Esta es una serie de rompecabezas y otras partes de la creación. I was fascinated by biology when I was in high school and kept some of my notes and a flower collection. A mí me gustaba mucho la biología cuando estaba en la high school y ahí les muestro una de mis colecciones de flores. This was a slide in a sermon I gave several years ago for my 50-year class reunion. Esta filmina la presentó en la reunión de los 50 años de su clase de biología. That afternoon, I visited their nature center at the local conference summer camp. Esa tarde visité el centro de la naturaleza allí en ese camping. Several years ago, I visited the Serengeti in Tanzania in preparation for organizing a geology field conference. Algunos años atrás visité el Serengeti en preparativos para una conferencia de campo que íbamos a tener ahí. It was mainly for science teachers and students in the East Central Africa division of the church. Fue para maestros de ciencia y estudiantes de la División del Este de África. So what did we talk about at this field conference? ¿De qué hablamos en esta conferencia de campo? Biology, geology, other sciences, and what nature can tell us about God. Biología, geología y otros temas que nos pueden hablar de cómo la naturaleza nos habla. Think about that as we look at the next few Facebook pictures. Piensen en esto a medida que vemos sobre las siguientes fotografías que están posteadas en Facebook. These are from the Ngorongoro crater near the Serengeti. Estas son del cráter Ngorongoro, allí en Tanzania, África. The crown crane and the superb starling. El estornino soberbio y la grulla coronada. The Agama lizard near Lake Victoria. El lagarto Adama cerca del lago Victoria. We visited Lake Natron in the East Africa Rift Valley, which is famous for flamingos. Viajamos también por el lago Natron allí en Tanzania, que es famoso por su gran población de flamingos. Several years ago, two of us at the Geoscience Research Institute participated at a conference in Peru. Hace otros años atrás estuvimos en una conferencia allí en Perú. One day we visited some islands off of the coast. Y un día visitamos unas islas que están poco retiradas de la costa. Penguins live on these islands thanks to the cold Humboldt Current that flows north along the South America Pacific coast. Estos pingüinos viven allí en esa isla y la razón por qué viven allí es porque la corriente de Humboldt que alimenta el océano Pacífico en esa zona. A geology colleague of mine is also an avid birder.
Tengo un colega geólogo que es también muy ávido de observar aves. In addition to his numerous geology publications, he just came out with the bird book about flycatchers. Y además de sus numerosas publicaciones en el campo de la geología, también publicó este libro que tiene que ver con aves. While spending a year in Africa as a volunteer teacher, I saw plenty of creation's smaller creatures. Estuve un año en África como un maestro visitante y disfruté también mucho de observar cosas en la naturaleza. A chameleon, a termite queen, and a locust. El camaleón, una langosta, gusanos, etc. In grade school, my brother got me into collecting butterflies. Cuando estaba en la escuela, mi hermano me regaló esa colección de mariposas. And recently, we had a birthday party where a student from Loma Linda Biology brought a wide assortment of snakes. Y recientemente estuve en una reunión de cumpleaños ahí en Loma Linda y un amigo trajo un conjunto grande de serpientes. When I posted this one, he said, "You just discovered the origin of evil." Y cuando yo posté esta foto, él me dijo, acabas de descubrir el origen del mal. Now for some plants. Ahora sobre plantas. Perhaps one of the biggest hits of the Facebook postings was these sunken gardens at Bouchard Gardens, the Vancouver Island in Canada. Quizá una de las más bonitas que tengo en Facebook es esta del jardín hundido ahí en Vancouver, Canadá. Some fall colors near where I live and where I go running. Algunos colores de otoño cerca de donde vivo y donde salgo a correr. Ferns in Hawaii from a visit there several years ago. Esas son ferns, son ramas que están en Hawái. The various life zones when I was climbing Mount Kilimanjaro. Diferentes zonas de vida mientras iba escalando el monte Kilimanjaro. Poinsettias at the lodge that we stayed at before we climbed. Flores de Pascua que estaban ahí antes de empezar a escalar por el Kilimanjaro. Hibiscus when we were visiting Hawaii. Jamaica, flores de Jamaica cuando estábamos en Hawái. A bottle brush tree that's outside our office at the in Loma Linda. Un árbol de cepillo de botella que está en mi oficina cerca ahí en Loma Linda. A crepe myrtle at our house that is Debbie's pride and joy. Y un mirto crapé que está en mi casa y que es el regocijo de mi esposa. And other plants in our yard that my wife takes care of so carefully. Y otro conjunto de plantas de las cuales mi esposa las cuida mucho. So what do we learn from God about His creation? ¿Qué aprendemos de Dios sobre la creación? In a class, I would ask you this question. En una clase yo les haría a ustedes esta pregunta. That He is a good God? ¿Él es un buen Dios? That He is an exquisite designer? ¿Él es un diseñador exquisito? A lover of beauty? ¿Ama la belleza? Does that lead you to praise the Creator for what we see of His handiwork? ¿Te lleva esto a alabar al Creador por lo que tú ves en su obra creadora? To worship the Creator over the creature or creation. Adorar al Creador sobre la criatura y sobre la creación. These were created on the 6th, 5th, and 3rd days of creation. Estos fueron creados en el tercero, segundo y quinto día de la creación. What about what was created on some of the other days? ¿Qué sobre lo que fue creado en los otros días? When did God set up the laws by which nature functions? ¿Cuándo Dios estableció las leyes que hacen funcionar la naturaleza? For example, the laws by which mathematics works. Por ejemplo, las leyes con las cuales las matemáticas trabajan. Was that before creation? ¿Fue esto antes de la creación? He created light on the first day. Él creó la luz en el primer día. So perhaps that was the day He set up the electromagnetic force that governs light and electricity. Quizá ese fue el día que diseñó la fuerza electromagnética
que gobierna la luz y la electricidad. Magnetism, chemistry's periodic table of the elements. El magnetismo, la química de los elementos de la tabla periódica. This post was when I purchased a periodic table that had all of the real elements embedded in plastic. Posteé esto cuando compré esa tabla periódica que en cada nombre de elemento tiene una muestra del elemento. The electromagnetic force governs how water behaves as solid, liquid, and gas. La fuerza electromagnética gobierna cómo el agua se comporta, no importa que sea un líquido, un sólido o un gas. It governs how atoms bond to make beautiful crystal structures in minerals. Gobierna cómo los átomos están unidos para formar esos bonitos sólidos. As a kid, I played with my chemistry set and my electronic lab kit. Como niño, cuando niño jugaba con mi set de electrónica, me gustaba mucho. As a physicist, I studied the strong force that holds the protons and neutrons together in the nucleus. Como físico, estudio la fuerza fuerte que mantiene los neutrones unidos en el núcleo. In order to study the strong force, we would create new particles and antimatter and detect them at the lab in Los Alamos. Para estudiar esto, tenemos que crear antimateria en el laboratorio de Los Álamos, donde trabajé. We would accelerate particles to half the speed of light and smash them into atoms. Aceleramos partículas hasta casi la velocidad de la luz para que reaccionen y tengamos otras partículas. We would do alchemy and turn carbon-14 into nitrogen. Hacemos alquimia transformando el nitrógeno en carbono 14. I had to learn to live with paradoxes, Tengo que aprender a vivir con paradojas. that light is both a wave and a particle. La luz es tanto una onda como una partícula. Our intuition is limited when we have to deal with the small size of the atom. Nuestra intuición es muy limitada cuando tenemos que trabajar con las dimensiones tan pequeñas del átomo, With speeds close to that of light, con velocidades cercanas a esa de la luz and with solar masses where general relativity works. y con masas solares donde la teoría de la relatividad gobierna. So God fine-tuned the constants of nature so that life is possible. Dios ajustó de manera fina las leyes de la naturaleza para que la luz fuera posible. On the fourth day, he created the sun and moon at distances from the earth so that this eclipse that we saw in 2017 is possible. En el cuarto día hizo la luna y el sol, y de tal forma que las distancias a las que las colocó nos permiten ver eclipses como ese que ocurrió en 2017. The planets and stars, Los planetas y estrellas, the Milky Way's black hole, el hoyo negro que está en el centro de la Vía Láctea. Isaac Newton was a father of science who studied nature to glorify God. Isaac Newton es uno de los padres fundadores de la ciencia que estudió la naturaleza para alabar a Dios. Now there are myriad telescopes around the world to study the heavens. Ahora hay miles de telescopios alrededor del mundo para observar el cielo. The largest concentration of telescopes may be on top of Mauna Kea in Hawaii. Quizá la más alta concentración de telescopios está arriba del cerro Mauna Kea en Hawái. The Webb telescope recently got this picture of the pillars of creation. El telescopio James Webb recientemente tomó esta fotografía de lo que se llama en astronomía los pilares de la creación. As astronomers have studied the heavens and looked back in time, they come to the beginning and the beginner, the creator. Cuando los astrónomos ven atrás en el tiempo, alcanzan tanto a la creación como al creador. When was weather created? ¿Cuándo fue creado el clima?
On the fourth day, when the heavenly bodies determined the seasons, En el cuarto día, cuando los cuerpos celestiales comenzaron a gobernar las estaciones, or on the second day, when the waters were separated from the waters. o en el segundo día, cuando las aguas de arriba fueron separadas de las aguas de abajo. This was the downpour as we started our climb of Mount Kilimanjaro. Ese fue el montón de agua, la tormenta que cayó cuando estábamos a punto de escalar el monte Kilimanjaro. This was hail at our house a few years ago. Y ese es granizo en nuestra casa unos años atrás. The Teganungan Falls pouring over volcanic rock layers in Bali. En Bali esas cascadas cayendo sobre un volcán. Victoria Falls between Zambia and Zimbabwe in southern Africa. Las cataratas Victoria entre Zambia y Sudáfrica, allá en el continente africano. Important to Debbie and me as we were dating. Esas son importantes para mí y para mi esposa porque ahí nos hicimos novios. One part of my creation that I think about a lot, that perhaps you may not think much about, this is showing God's stunning handiwork. Una parte de la creación de la que quizás no pensamos mucho es esta, donde Dios muestra su obra creadora. The earth itself, La tierra misma, without form and void on the first day of creation, sin forma y vacía, el primer día de la creación, and the land formed on the third day of creation. y And also the land formed on the third day. perdón, y también la tierra seca traída el tercer día. This picture was taken while I was out running in a canyon near our house, Esta foto la tomé mientras corría por un cañón cerca de la casa, where the topography is influenced by the San Andreas fault system. donde la topografía es fuertemente influenciada por la falla de San Andrés. In the nearby Forest Falls, also affected by the San Andreas fault. Y esta zona también de tierra afectada por la falla de San Andrés, la geología de la falla de San Andrés. The large mountains close where we live are uplifted due to the San Andreas fault. Esas grandes montañas que están cerca de donde yo vivo fueron levantadas por la acción geológica de la falla de San Andrés. How and when were these granitic rocks created or formed and uplifted and eroded? Cuando estas montañas fueron levantadas y erosionadas. This is a relief map that I have in my office. Ese es un mapa del relieve que tengo en mi oficina. You can see the straight line trace of the San Andreas fault as it cuts along the base of the mountains. Let me explain it a little bit. Let me explain it. Yeah. Pueden ver esa línea que va de las montañas así hacia abajo, el límite de las montañas. Todo eso es la traza de la falla de San Andrés. The fault separates two tectonic plates, the Pacific plate and the North American plate. Esta falla de San Andrés separa dos placas tectónicas, la placa tectónica del Pacífico y la placa tectónica norteamericana. Here in the Cajon Pass is a pond that is right on the San Andreas fault. Aquí en Cajón Paz está ese lago, que es un lago flotante, está sobre la falla de San Andrés. It is fed by water that moves up along the fault plane. Está alimentado por agua que brota por el plano de la falla. Luego podemos explicar eso. Some of the most beautiful parts of God's creation here on earth are the rocks. Una de las más tremendas creación de Dios son las rocas. This is Mount Rundle in Banff in the Canadian Rockies. Ese es un monte allá en las rocas, en las montañas rocosas de Canadá. These sedimentary layers were uplifted at an angle due to massive pushing of one land mass against another. Estas rocas fueron levantadas en ángulo por la gran fuerza de empuje entre dos placas tectónicas. The results of the massive forces uplifting the Rocky Mountains can be seen here. La razón de esas fuerzas tremendas
levantaron las montañas rocosas que vemos ahí. And here they are bent into a V shape in easily deformed gypsum. Y ahí están, si ustedes pueden ver, dobladas en forma de V, porque son montañas que tienen mucho yeso, entonces se deflectan fácilmente por las fuerzas tectónicas. Eso no lo dije yo. Okay. The Matterhorn, although so this is from the Italian side. Ese es otro pico que se llama el Matterhorn, allá en las montañas, los Pirineos de Italia. Uplifted due to the pushing of the African plate against the European plate. Levantadas por la gran fuerza de la placa africana sobre la placa de Europa. Azungate in the Peruvian Andes was uplifted due to the Nazca plate being subducted under the South American plate. El monte Azangate, ese que está ahí, fijo, se levantó por la acción geológica de la placa de Nazca, subduyendo, yéndose bajo la placa sudamericana. Mount Everest continues to be uplifted as the Indian plate hits the Asian plate. El monte Everest cada día crece debido al empuje de la placa hindú sobre la placa asiática. The Maroon Bells in the Colorado Rockies near Aspen. Ese paisaje ahí en cerca de Aspen, Colorado. Sedimentary layers formed from water erosion and transport. Las capas sedimentarias se formaron por el transporte de agua y la sedimentación. Rainbow Mountain in the Altiplano of Peru. La montaña arcoíris en el altiplano del Perú. Picture Frame Arch near Moab, Utah. Ese arco allí en Utah es arenisca. In sandstone sedimentary rock. Es una roca sedimentaria. Delicate Arch is another sandstone arch near Moab. Y el arco delicado es otra estructura muy bonita hecha de arenisca allí en el parque Moab. Made of the Entrada sandstone deposited in a water environment. Hecho de arenisca depositada primero en un ambiente acuático. The sandstone sedimentary layers of Petra in the country of Jordan have buildings carved into them. Estas rocas de Petra han sido suficientemente fuertes para esculpir casas en ellas. For my master's research at Loma Linda, I studied lake sediments in Nevada. Por mi investigación de maestría, estudié estas capas sedimentarias cerca de Loma Linda. Were these rocks formed at creation during Noah's flood or more recently? Estas rocas se formaron durante la creación, durante el diluvio de Noé o más recientemente. They contain fossil leaves and petrified trees. Contienen hojas fosilizadas y troncos petrificados. The karst topography of western Cuba is made of water-deposited limestone. Esa topografía de Cuba está hecha por la sedimentación de limestone, rocas calizas que depositan del agua. The Dolomites in the Alps of northern Italy are also made of limestone. Las dolomitas en el norte de de Italia, también son hechas de rocas calizas. A 8-kilometer-long mountain near the Dead Sea is almost entirely made of salt. Un tramo de 1 kilómetro cerca del Mar Muerto está hecho enteramente de sal. In addition to the evidence for large water movement, ice also erodes as glaciers. Además de las evidencias del movimiento de grandes masas de agua, también el hielo produce ese tipo de evidencias. This picture was taken when flying over Greenland. Esa foto la tomé mientras volaba sobre Groenlandia. The fjords of Norway. Esos son fiordos, unas estructuras que están allá en Noruega. There are the granitic rocks in Yellowstone that are formed from liquid magma rocks underground. Y las rocas graníticas de Yellowstone están formadas por magma que emerge desde la corteza y se solidifica. John Muir saw these as opening windows to God.
John Mirror vio estas como ventanas que abren nuestra vista hacia Dios. Granitic rocks near Lake Victoria in Tanzania are the basement rocks of creation. Esas rocas graníticas en el lago Victoria, allá en Tanzania, pueden ser los fundamentos de la creación, las primeras rocas que se hicieron durante la creación. Granitic rocks off the coast of Russia in the Arctic Ocean have been brought to the surface from many kilometers underground. Esas rocas graníticas allá en unas zonas de Rusia han también sido esculpidas y dobladas por grandes fuerzas en esa zona. We are doing research here in Mexico. Estamos también haciendo investigación en México. Here, Dr. Gonzalez is organizing samples he collected. Ahí estoy con unas muestras que colectamos de Sonora haciendo ese análisis. Mainly, we are doing research in Peru, studying the granitic rocks in the Andes. Estamos haciendo investigación en Perú, analizando esas rocas graníticas. This is a group of South American educators we took on a tour there. Este es un grupo con maestros de Sudamérica de que tomamos esta foto ahí. If this liquid magmatic rocks comes to the surface, it forms a volcano like Mount Kilimanjaro. Cuando este magma líquido emerge y se solidifica, forma montañas o volcanes como el Kilimanjaro. This is Old Doño Lengai, a active volcano nearby. Este es otro volcán activo también cerca del volcán Kilimanjaro. We have our own volcanic rocks in Southern California. Tenemos nuestras propias rocas volcánicas en el sur de California. This is a lava tube. Este es lo que se conoce como un tubo de lava. The Galapagos have volcanic eruptions. Las Islas Galápagos tienen erupciones volcánicas. We started doing research there a couple months ago. Empezamos a hacer investigación ahí hace 2 meses. Iceland volcanic rocks have lava tubes. Las rocas allá en Islandia tienen también muchos tubos de lava. Volcanic rocks make up most of the island of Patmos. La isla de Patmos está hecha mayormente de rocas volcánicas. Pompeii is a catastrophic reminder of the destructive power of Vesuvius. Pompeya es un triste recuerdo del poder destructivo del Vesubio. The catacombs near Rome are carved into a similar kind of volcanic rock. Las catacumbas de Roma también están hechas de roca volcánica. We are doing research on volcanic rocks in Hawaii to better understand rates of geologic processes. Estamos haciendo investigación geológica en Hawái también para entender mejor diferentes procesos geológicos. This is a picture of one of my colleagues getting a three-dimensional picture of a lava flow. Esa es una foto de una de mis colegas en Loma Linda donde está tomándole foto a un flujo de lava. A green sand beach. Esa es una playa de arena verde. And Diamond Head at the end of Waikiki Beach. Y esa cabeza de diamante al fin de Waikiki. The rocks that we study are made up of minerals. Las rocas que estudiamos están hechas de minerales. 2 of our Loma Linda geology students helped make a video about mineral identification. 2 de los estudiantes de Loma Linda han hecho un video sobre cómo identificar los minerales. These are some mineral displays we have in our museum at Geoscience. Y ese es un display de minerales que tenemos allí en el museo, en el Instituto de Geociencias. Some beautiful tanzanite we saw in Africa. Ese es un mineral que se llama tanzanita, muy bonito, muy escaso, que lo tomó allá en África. Metamorphic minerals that I think Dr. Gonzalez collected. Esa muestra la recolectamos en un viaje que hicimos, ahí la tengo en mi laboratorio. Lo verde es clorita, así se llama. And the beautiful colors we can see under a petrographic microscope when we look at minerals. Y los colores tan nítidos que podemos ver con un telescopio, con un microscopio petrográfico. Fossils are another part of God's creation. Los fósiles también forman parte de la creación de Dios. Buried in Noah's flood.
enterrados en el diluvio de Noé. A trilobite fossil in the Burgess Shale. Ese es un fósil de trilobite allá en una región de Canadá que se llama la Burgess Shale. Fossil whale bones in Peru. Huesos de ballenas fosilizadas en Perú. A crow-sized fossil bird in the Beijing Museum. Un fósil de ave en un museo. A petrified tree in Zambia. Un tronco petrificado en Zambia. And God provides for our needs. Y Dios provee para nuestras necesidades. Practically, geology is useful for oil exploration Prácticamente la geología es útil para la extracción de petróleo and for copper mining. y las minas de cobre. Plate tectonics and the geologic column are unifying concepts to understand the worldwide distribution of rocks and fossils. El concepto de placas tectónicas es un concepto unificante en geología para entender esta ciencia. This is the group at Loma Linda University that I work with on research. Este es el grupo con el que yo trabajo en Loma Linda haciendo investigación. To understand the worldwide geologic record in relation to the Genesis account of creation. Para entender el récord geológico alrededor del mundo y asociarlo con la creación de Dios. One topic that we are studying is how quickly large bodies of liquid rock can cool down. Un tópico que estudiamos es cuánto tardan grandes masas rocosas en enfriarse. Another topic we are studying is radioactivity Otro tópico es la radioactividad and the isotope ratios that give millions of years of time for geology. y las razones isotópicas que arrojan millones de años en el tiempo geológico. These large black minerals are tourmaline. Esos minerales de negro, esos trozos negros, es turmalina. The Geiger counter finds greenish minerals that make the meter chirp quite loudly. Ese aparato mide las cantidades de radiación que emanan y es muy ruidoso, o sea que emite muchas radiaciones el mineral cuando lo acerco ahí. We have gotten ages of hundreds of millions of years on rocks from mountains right near Loma Linda. Hemos encontrado que las muchas rocas cerca de Loma Linda tienen edades de cientos de millones de años. We have taken rock samples from near Machu Picchu and Hemos- gotten 300 million years. Hemos tomado rocas de allá de Machu Picchu y han arrojado alrededor de 300 millones de años. Here we took a granitic sample from near a volcanic contact and got 100 million years. Aquí tomamos unas muestras cerca de un contacto volcánico y arrojó una edad de unos 100 millones de años. So how do we understand these millions of years in relation to the record in Genesis? ¿Cómo asociamos en este tiempo de millones de años con el registro en Génesis? I give talks on this with many ideas that creationists have given. He dado pláticas sobre esto con muchas ideas que el mundo creacionista sugiere. And I recently did an interview available online about radiometric dating methods. Y hay una entrevista que hice hace poco y está online sobre este asunto de los métodos radiactivos, o de datación radiométrica, perdón. So how do I summarize what I have learned from nature? ¿Cómo sintetizo lo que he aprendido de la naturaleza? I see the design and beauty and provision for our needs in nature. Veo el diseño y la belleza y la provisión para nuestras necesidades en la naturaleza. And it leads me to praise and worship the Creator. Y esto me guía a alabar y creer en el Creador. But I also see the evidence for evil design and destruction and death. Pero también veo evidencias para un diseño malo, muerte y dolor. I see the evidence for water, for catastrophe in nature, and for worldwide events. Veo la evidencia de catástrofes por agua y eventos catastróficos alrededor del mundo. And there I see God's fairness and justice. Y ahí veo la justicia de Dios. But I also see evidence for a long time. Pero también veo evidencias para tiempos largos. What do I do with these two big questions? ¿Qué hago con estos dos asuntos? In reading the Bible, I see it that I am not the only one with questions.
Leyendo la Biblia encuentro que yo no soy el único que se cuestiona. Job had plenty of questions for God. Job tuvo muchas preguntas para Dios. Naaman wondered why Elisha didn't heal him as expected. Naamán pensó por qué Eliseo no me cura como yo quiero. John the Baptist wondered whether Jesus was really the Messiah. Juan el Bautista se preguntaba si Jesús era realmente el Mesías. And even Jesus on the cross cried out, "My God, why have you forsaken me?" Y aún Cristo en la cruz clamó, Dios mío, ¿por qué me has desamparado? Questions about evil have been around for a long time. Preguntas sobre el mal han estado por mucho tiempo. I was asked this question by a colleague in Russia 30 years ago. Un colega en Rusia me hizo esa pregunta hace tiempo. She gave some examples of why she had this question based on the history in Russia. Y me dio ejemplos de por qué tenía esas preguntas basado en la historia de Rusia. Why does God allow so much human evil? ¿Por qué Dios permite tanto mal humano? Did he design the shark as a killing machine? Él diseñó el tiburón como una máquina para matar. Charles Darwin found it difficult to believe that a God of love was the source of parasitism. Charles Darwin dudó de que Dios fuera el autor del parasitismo. Ultimately, evil has no explanation. En última instancia, el mal no tiene explicación, For to explain it is to excuse it. porque explicarlo es excusarlo. However, there are clues to understand it in the context of origins. Sin embargo, hay pistas para entenderlo en el contexto de los orígenes. 6 clues. 6 pistas. First, God made a good creation. Evil is not God's fault. Primero, Dios hizo una buena creación. El mal no es la falta de Dios. Second, God created humans to truly love. Segundo, Dios creó a los seres humanos para amar. And for that, free choice is necessary. Y para esto, el libre albedrío es necesario. Third, God is just and fair, and evil will be dealt with fairly as at the flood. Tercero, Dios es justo y al final el mal va a ser tratado también con justicia, como en el caso del diluvio. Fourth, the incarnation shows that the Creator feels the evil along with the creation. Cuarto, la encarnación muestra que Dios siente también el dolor de la naturaleza. The cross is a revelation to our dull senses of the pain that from its very inception sin has brought to the heart of God. La cruz es también una revelación de cómo el pecado hirió hasta el corazón de Dios. Fifth, evil is limited in time. Quinto, el mal es limitado en el tiempo It is part of our name as Seventh-day Adventists. y es parte de nuestro nombre como adventistas del séptimo día. From the history of a 7-day creation, we see a short past and a recent entrance for evil. Por la historia vemos una... Sorry, repeat again. Here it is. Repeat again. From the history of us, we see a short past and a Vemos un recent corto entrance pasado of evil. y una reciente entrada del mal. From prophecy of a second advent, we see a short future and a soon restoration to good. En la profecía vemos un corto futuro y una eterna restauración del bien. The saints under the altar ask, "How long, O Lord?" Los santos bajo el altar claman, ¿cuándo, Dios? ¿Cuándo? And finally, the Creator who made a good creation will be able to make a good recreation where evil will be eradicated forever. Y finalmente, el Dios que hizo la creación va a hacer una recreación donde el mal desaparecerá para siempre. The second issue is time. How It's- long, O Lord? El segundo asunto es tiempo. ¿Cuándo, Señor? ¿Cuándo? Our group is doing research to try to understand the time issues. Nuestro grupo hace investigación para tratar de entender los asuntos del tiempo. This is a poster for the General Conference session several years ago. Es un póster que hicimos para la reunión de la Conferencia General algunos años atrás.
As we do our research, we find we have a good relationship with the people that are doing radiometric dating. A medida que hacemos investigación, fortalecemos una buena relación con la gente que nos ayuda. And we're going back again there in a week. Y vamos otra vez a ese centro una semana. We are finding that our human understanding is so limited Encontramos que nuestro entendimiento humano es muy limitado and that many answers are unavailable. y que las respuestas no están disponibles. We are finding that our picture of God is too small. Encontramos que nuestro cuadro de Dios es muy pequeño. He has 1,000 ways to do things of which we know nothing. Él tiene miles de formas de hacer las cosas de las cuales nosotros no entendemos nada. And we find that the second commandment specifically warns against worshiping too small a picture of God. Y encontramos que el segundo mandamiento nos previene de adorar conceptos de un Dios tan pequeño. My study of science and my reading of others makes me feel the need for something more than pure naturalism. Mi estudio de ciencias me hace pensar en que necesitamos algo más que puro naturalismo. The evidence and reason of science are important, but something more is also needed. La evidencia y las razones de la ciencia son importantes, pero es necesario algo más. The example I give of the need for more than just evidence and reason comes from my own experience. El ejemplo que doy yo para eso, que necesitamos más, viene de mi propia experiencia. I realize I'm out of time, but I want to tell you this story about my wife. Sé que estoy fuera de tiempo, pero quiero decirles la historia de mi esposa. When I came back from Africa, I realized I needed to get married. Cuando regresé de África me di cuenta que tenía que casarme. To do that, I planned to use the scientific method with evidence and reason. Para hacer esto, decidí usar el método científico, con evidencias. I made a list of what I wanted in a wife Así que hice una lista de lo que esperaba de una esposa and a list of the available young ladies at the school. y una lista de las chicas disponibles en la escuela. I put them on a large piece of paper Y lo llevé eso a una pieza de papel with qualities along the left side and ladies along the top. con cualidades a la izquierda y las damas disponibles a la derecha. Then I filled in the squares. Y entonces la llené de cuadros. If I did it today, I would use an Excel spreadsheet. Si lo hubiera hecho ahora, hubiera usado el Excel. I narrowed down my options and asked out the best one on dates. Pero comenzó pues a eliminar opciones ahí, tratando de escoger la mejor. She said yes. Y cuando le dijo, ella dijo, sí. I asked her to marry me, Le pedí que se casara conmigo. and she said yes. Y ella dijo, sí. Now we have been married for 47 years. Ahora hemos estado casados por 47 años. So the scientific method works for selecting a wife. Entonces el método científico trabaja para conseguir una esposa. However, I have learned a few things from Debbie over the years. Sin embargo, he aprendido cosas también de Debbie sobre los años. There needs to be more than evidence and reason in our relation. Debe haber más que evidencia y razón en nuestra relación. Some emotions as well. Emociones también. She has taught me well and continues to teach me, and I'm gradually learning. Ella me enseña constantemente y me enseña cada día. Similarly, in understanding the natural world, I have found evidence and reason in science to be essential, Similarmente, cuando estudio la naturaleza, encuentro que las evidencias son importantes, but also the need for something more as well. pero también la necesidad de algo más. As I said in my PhD dissertation acknowledgments, Como dije en los agradecimientos de mi disertación doctoral, we are thankful that God made such a fascinating world for us to study. estamos muy contentos de que Dios hizo un mundo tan fascinante para que nosotros lo estudiemos. And how do we use what we know about the Creator? ¿Y cómo usamos lo que conocemos sobre el Creador? We draw people to Christ, Llevemos la gente a Cristo, not by loudly discrediting what they believe, no por desacreditando lo que ellos creen, by telling them how wrong they are and how right we are, o por decirles qué tan equivocados están y qué tan bien estamos nosotros, but instead by showing them a light that is so lovely
they want with all their hearts to know the source of it. En vez les muestra un Dios tan bueno que ellos desean estar con Él. God bless. Dios los bendiga.